Sometimes whatever we desire never happens and problem remains same, we feel hopeless. Teman te hipak hipak te teman üyin te hanghipa desire ne meng, hanghipa teman-e tei yapei, wawe teipu hatüo yepeipu teman te hatüo yo-okpu ne meng kema teman-e yong hopeless, hatüo ke monghümma tainang. We godly people usually pray that, "God, you remove the problem." Teman Kahwang kahtalan ünyei ne Kahwang te ütinglakpu kahtalan teman-e hipak phei me hatüo hei yomnang, üte shaoshi-a tengpu, üte shangshih peipu, üshei nange lanne tampha, Kahwang nange lanne tampha she hatüo ke teman Kahwang kahtalan teman hipak phei me hatüo ke yomnang. We always pray the situation will become according to us. Hüyange hipak phei me, üphei shupu yatu shao ke, üphei phenne nang üte hatüo yatu shao hei yahkei she hatüo ke yomnang. But I want to tell you, your sufferings have a purpose. Hüyangpoi taowe numante ihupu-a, nangte shaoshipu yatengpu, nangte suffering, hanghipa yaphan me nangte shaoshipu peiyapei hatüowa, nang üyin jingne Kahwange nang hüyange ninok noksa jingne nang jingne purpose ja ne le pei ngohnang hatüowa. Because from your suffering, when you go, you bring a good fruit in your life. Hangjingne shepu ne meng me nang shaoshipu hatüo kaiye nang me ülick ümei ngaikelak. I want to tell you, those who keep hope in the Lord, they renew their strength. Tüokhei taowe numante ihupu-a, aoyin Kahwang te ütinglak yapei, Kahwang te ütinglak yange monghüm me ngohpu kahta ja ite ime wong ngohnang. When the situation come, we should be never disappointed, we should be never hopeless, we should never put up question over God, "God, you are there or not?" Tüokhei aope temante shaoshi yatengpu peiyapei, hatüo hipak me teman-e nange Kahwang te, O Kahwang nange üphei ja me ngoiya, O Kahwang nange jaiya she teman aopu Kahwang te nange ta. But we need to ask strength. Hüyangpoi teman-e Kahwang te tonglak-a hanghe shi shepu ne meng ma, hatüo shaoshi yatengpu üshei me oklak jingne nang mepu wong hei yahkei she, teman-e Kahwang mepu wong teman-e yulak wongpong yang. Shadrach, Meshach, Abednego, they never prayed that, "God, you remove this furnace fire from my life." Tüokhei teman-e Shadrach, Meshach, Abednego teman-e leiwante, hatüo iman-e aopu hatüo, O Kahwang temante peipu hatüo yatu shao ümeng, hatüo-a teman jingne nange remove ne menge taipha she aopu yeyop. Daniel never prayed, "God, you change the mind of the king that I may not go in the den." Hüyange Daniel iye aopu hatüo ke, O Kahwang nang hatüo ahngpa juteih lei jai tam shi, hatüo kaiye i juteih leipu ne meng kema tao hatüo meilang sha te tao ye-onglak she i aopu yeyop. But what they believe, there is a God. Hüyangpoi hanghe iman me ütinglakpu, ütingpa ütinglakpu hanghe shi shepu ne meng ma, hanghe ne jiyapoi Kahwang ngohlak, Kahwange lingklak she iman ütinglakpu hatüopa yaphan me ngohyangki. They said, "Whether God save, whether God not save, He is the God." Hüyangpoi iman-e ipu-a, kahta Kahwange temante yeyinyahpoi, yinyahpoi, hanghe ne jiyapoi, taowe iman hanghe i hatüo te tao linglak she, Kahwang üyelak yelak hango ta tei she, mongshang ta tei she hatüo ke iman lingyangki. One secret I want to tell you, and we will be conclude our message, and I believe God is going to touch you today. Tüokhei ngao ütam yong lupu hatüo ütam ji iyange tao teman jam sholak. The fire, furnace fire is same for everyone, my dear. Tüokhei hatüo tunnel i shempalante, tunnel heilante peipu hatüo wan na teman moilan tak me ngohnang. What proof we can see? Those who went to throw them into the fire, they burn. Hanghe teman-e ngenangki Bible me ngepu. Aope iman kahta lüm hatüo ate shepyapei ate shepu hipak me iman-e yeha a. It means the temperature for the human body is same for everyone. That furnace fire temperature is for everyone same. Tüokhei hatüo teman teipu te ning taowe ngohnang, teman shong me shutpu te noi teman-e yong same kahnang a. But that cannot burn this Shadrach, Meshach, Abednego. Hüyangpoi teman-e pungao te leiwanpe pungao ümei te leiwante, hatüo ate shepu kahtalan iman-e aopu yaha she teman ngenang. Even not their socks, not even their cloth. Even iman jing, iman lapu, iman-e shompu hatüo moja no hüyange iman opu o no hoi yaha she teman hatüo ngenang. God gives you strength. Tüokhei hatüo hipak me Kahwang imante wong phayangki. God makes situations. Tüokhei Kahwange temante yo yo yaphan phei shu temante situation phei tamnang. And they will be comfortable for your life. Hüyange hatüo kaiye nang yante comfortable ne menge tamnang. Even the God will be with you. Hatüo hipak me noi Kahwange nang phei ngohlak. And when God is with you in your situations, Aope Kahwang nang phei, ju mengpu hipak me, ju meipu hipak me, aope Kahwang nang phei ngohya pei. They turn into testimony. Iye hatüowa leppu ja ne, nang jing punga ümei ja ne, leppu ja ne iman-e jonnang. Whatever situation comes, Hanghi situation, hanghi juwan phei yapoi. God gives you strength. Kahwange nang te wong phanang. And when you go through it, Aope nang hatüo me khakshu nange hatüo me kem ya pei. That become testimony. Hatüowa nang jingne saki üyong ne mengnang. Whether your husband-wife relationship, Whether nang sheko netan relationship ne jia. Whether your family and relatives, Whether nang ninok noksa hüyange numan noksa pheipulan ne jia. Whether your financial crisis, Whether nang jing financially shinghei ngin crisis ne meng yapoi. When you pray and ask God strength and let you go through these situations, God turns situations for your profitable. Tüokhei nang hatüopa lam me nange yoppu ne meng kema, Kahwang phei tinge, hüyange Kahwange mongpupa ke nange üshei nang te haopu jutei, yatu shao üshei phei phei ne nange yoppu ne meng me Kahwange nang te lam. A small testimony I will be giving unto you, and we will conclude this message. Tüokhei taowe üjang ha saki ja phahunang, hatüo shoyang phei me teman hatüo message shopu ne menglak. As now we are in Uttar Pradesh, Sha teman Uttar Pradesh me ngohnang. Everything we need to do by our own. Khongkümpu-a teman-e, teman yingying te ministry jingne teman yingying te teman-e linglak ngainang. Everything. Khongkümpu-a teman-e ministry jingne teman yak shange teman hatüo kih linglak ngainang. That's true, we also facing financial crisis. Hatüo üting ngohnang, temi-o yonge hatüo ke financially shinghei ngin me yonge shaoshipu hipak ngohnang. We never beg someone. Hüyangpoi aopu teman-e kahta te temi-a yeyu. When we pray, God open the way. Temi-a Kahwang shishao te peiyange Kahwang te yopnang, hatüo hipak me Kahwange temi te lam ep tamnang. Seriously, I was praying, God, God, open the way because we need. Tüokhei, taowe yonge Kahwang shishao te peiye hatüo ke serious meng hatüo ke, O Kahwang nange lam ep pha, temi to shinghei ngin me wongpong ne mengnang. Kahwang nang shaoshalak jingne she hatüo ke temi yoppu. So by grace of God, God provided me a job. Tüokhei, hatüo kaiye Kahwang shüpshepu kaiye temi te hatüo ke toi linglak tüoyangki. And that also security officer of the biggest shopping complex. Hüyange hatüo security complex hatüo yong yongpu nyoijing ja me hatüo ke tüoyangki. And that also in the no parking area. Hüyange hatüo parking ne yemenglak area ja me tüoyangki. It means none of the vehicles should park over the road. Hatüo hipak me, hatüo no parking she nyanyang phei hipak nyoijing me aowe gari ye-anglak hatüo te nam nolak jingne tüoyangki. And secondly, the temperature going 42. Ishepa me hatüo temperature yonge same me 42 temperature hatüo ke peiyangki. I never ever done before. Hüyangpoi taowe hatüowa aopu tao hatüo toi aopu üyin me yeling. Also the black dress like a NSG commando. Hüyange hatüo ke o ünyak oyange tao hatüo ke lingyang. In this 42 degrees Celsius, even water not remain in the body, I feel like that. Hatüo hipak me üshin jange sempu hipak me, püm tang ta me shaji yeng noi i ma kümpeang ai she tao hatüo ke toi linglang. I need to be under the sun. Tao hatüo ke wanghe to tao hoklak ngaiyangki. I cry out to God, God, Hüyangpoi tao Kahwang shishao te peiyange tao yopyangki. Is it my life will be over here? Is it hatüo yin hatüo kanting me tao kümlak-a she hatüo ke yopyangki. And that is that much terrible area where no one able to manage the security. Hüyange hatüo kanting-a yonge aopu namno aopu hatüo ke teke manage menge ye-oklak nyoijing ja ne ngohyangki. But I say, when God favor is with you, Hüyangpoi taowe iyang, aope Kahwang nang phei ngohya pei. Where no one is able to empty the parking area for the 7 years, Wangpeng nyit mong me hatüo parking area aopu empty ne aopu menge yok, hatüo nyoijing-a aopu linge yokpu nyoijing ja ne, ban ngohpu nyoijing ja. But by talking, Hüyangpoi tao ngao pha ja ngaopu kaiye. Not by fighting, even by talking. Tila yeje ngao meng me yeje hüyangpoi ngao mei ju me ngaopu kaiye. That no parking area cleared. Hatüo parking area üsheiye yonge clear tai mayangki. Those who like down type people, like a radical people, they are not removing their vehicles also, they have removed. Yonge taowa she ngohpu kahtalan, ye yong noi iman yonge radical iman hatüo ki kahta hatüo ki ngohpu kahtalan noi, iman-o hatüo ki side ne meng tamyangki. Even 3 years back, someone shooted the bullet to the people when he denied them to be not park over there. Even hatüo nyoi jing-a, hatüo security te noi kahtalan-e kep toipu nyoi jing ja ne ngohyangki, iman nanghu nanghu ki nang. But 22 days. Hüyangpoi tao 22 days hatüo me toi lagi. All area cleared. Hatüo 22 days mong me, hatüo nyoi jing-a yonge jao she clear ne meng tamyangki. No single fight. Oh, jang hanoi ngao meng ja ja te te lap yenang. God given me grace. Kahwange üte shüpshe phayangki. Those who are working with me, they got sick. Aoyin, üphei jam she toiling ya pei toilingpulan mapu take shangpu ma ngaiyangki. God gives me strength. Hüyangpoi hatüo hipak me Kahwange üte wong phayangki. I drive my vehicle 50 kilometer per day. Taowe per day taowe 50 kilometer hatüo drive ne mengyangki. But God sees you. Hüyangpoi Kahwange nge. When you are faithful, Aope nang Kahwang phei nang faithful ne mengyang khakshupu ne nange Kahwang shishao me nang ütingpa khakshupu me kem ya pei. Within 22 days, within a 22 days, Within 22 days mong me. God side coming. Kahwange üte peiyangki, Kahwang ngaowang peiyangki. I got promoted to the MLA security. Hüyange tao promote ne mengyangki hatüo MLA security ne tao promote ne meng tamyangki. By grace of God, Kahwang i shüpshepu. From under tree Tao pe phangpu-a. To reach a palace. Pe phangpu tao palace te ngoi-a nok ümei, hatüo kia bungalow te ngoi ngohnang. A small salary become little increased. Üjang hapu lekeng lingen me hatüo kia shi ong sha hatüo ki ngoiyangki. Now I sit and praise God. Sha tao shojange tao Kahwang te minyong phanang. Why I'm telling you this? Tao hatüo hangne ipu shishipu ne meng kema. Not boasting myself. Tao boasting ne mengpa ji, nyingying te tao ngaoyong ngaopu yeji. But I want to tell you, Hüyangpoi tao numante ihupu-a. When you hope to the Lord, Aope nange Kahwang te ütinglakpu monghümpu nange Kahwang phei angya pei. He gives you strength. Kahwang iye nang te wong phanang. He transform your situation. Hüyange iye nang te ngoipu juheiwan khongkümpu lei jai tamlak ju mei pei tamlak-a Kahwang yam ngohnang. May God bless you. Tüokhei Kahwange moiman pha. So let God renew your strength. Tüokhei Kahwange nang üyin üshei üyin ülan-e wong ülan-e nang Kahwange linge tam. Don't run away from your problems. Aope nange phate taine tangang nang mepu problems phei. Face them with the prayer. Nange yoppu phei nang te peipu shaoshi ya tengpu phei nang hokne yongne ngang tüoh. May God bless. Kahwang moiman pha.